Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon ay bato. My God, I hate drugs. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:47. Sa liwat, mayong gabi, Bacolod. Kamusta naman mga palangga ng mga tagpalabati? Karon nga adlaw Webes. Petsa 26 sa bulan sang Agosto, nagapabilin sa tuig 2021. Webes na edisyon sa sinya panatuntunan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato siya magkorresponde sa pagdurong naman sa pinakaulihin labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa atong suli kapolisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Mata kadulungan oras sa kalabihan ng atong sili ka patrol true na karesponder na sa isa ka shooting incident nga nagluntad karon gina mga gabi dala sa Barangay Jess sa may area sang reclamation. Anano pa nga mga eventualities from where the action? Ginatutukan rin na ni Aksyon John Diaz. Back to back sa itong piloto, Aksyon Nino Bugina. Ang aton update sa mga balita nasyonal kag international, dala ang COVID-19 pang Webes nga edisyon, puwersa ina ni Aksyon Dale Salazar. Ang aton din nga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up din sa aton nga IT expert, Aksyon Christian James Dinares. Kag sa transmitter dito sa Control Tower, Barangay Talog, Siyudad sang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay sa kinanda ng inyo siniyalagan. Ang inyo siningang Gorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Of din ninyo ako sa labilin isa ka oras 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippines na live alas 9:49. Check na si Aksyon John Diaz. Aragya po nakatutok sa isa ka shooting incident ka nagluntad karon nila mga gabi dira sa area sakop sa Barangay Jess. Reportedly unidentified ang ining ginutang nga napatay riding in tandem ang mga suspect. Way pagid sang kabugusan nga detalye as to sa identity sining biktima. Amo bala karon ginatry sang atong sining patrol with Action John Diaz nga ara sa buong nagatutok from where the action. Yari ang pinakalitas nga report live from where the action sa Barangay Jess shooting incident. John, please come back. Aksyon Eric sa mga tanion, ari ko diri mismo sa may police line nagatindog na makita naton diri ining isa ka lalaki nga ara pa sa actually no nagatungtong ang YTL sining motorsiklo mga aksyon Aksyon Eric isa ni Carusi 125. Okay. Ang motor nagaduag sang blue. Ang problema sa dito wala plate number bisan temporary plate number wala kita na makita. Aksyon Eric no. Ang ining shooting incident karon nga gabi nagluntat si mismo bala sa tunga-tunga sa mga bodega. May bodega di sang Atlas. Pero kung ang pinakahapos sa diring mark, no? Landmark maka-aksyon. Kung naling ka-aksyon Eric sa may Burgos nga street, also may kaburgosan nga po aksyon Eric. And then hindi ka na nakalabot sa mga balaligyan dala sa mga kalanaan. Diri sa kapagto sa recreation. May isa na diri ka bangga, maliko ka na diri sa Patoo, but sinong pa north ka nga direksyon. Hindi ka to magdiretso sa reclamation ha. Hindi ka lang makalabot sa mga balagyaan like mga kambingan, sa mga balagyaan sa isda. May isa di ka bangga, Aksyon Eric, malikok ang di ba to, may mga bodega na diri. Makita mo diri sa palibot, piyak-piyak, may nag-standby nga mga tracking. Okay. No? Basta mo sa ni oras. Hindi may Atlas, diri nga bodega. Lusot ni Aksyon ring area, sa Company ka Barangay Jess, Surad sang Bacolod. Aksyon Barangay 10, no? Bacolod City. Actually, already kay na si Kapitan Bravo sa Barangay 10 kag nag-usisa man diri sa lugar. Sa siling mga tunion, makita naton, sa siling ko na, isa ni sa ka lalaki
lalaki nga nakasuksok sang isa diri ka daw pang bayo na ka bikers o kun na rider action direct. Long sleeve na bala no nga do spandex ang iya diri nga tela. Pero kay na sa pamangkot aton kay kagawad iya ka ninja. No? Ninja nga ano action direct no ang iya sa diri nga iya ka ninja van do mo na ba sa mga residente diri. Okay. Nga suksok diri nga bayo nakadlargo and then nakasapatos siya nga do isa ka low cut no nga sapatos action ereka. Nagatapik pa sa siya salakyan. Kaya actually salakyan ni nagandar no nagandar yung salakyan action erek and then ara pa din gapon ang natabo si diri according kay na sa mga residente kay na istorya naton gintiro ini siya subong nga gabi diri sa ning area isa lamang kuno kalupok ang ilang nga nabatian. Isa kalupok kila nabatian gulpi na nakita nila nga naghamyangon na ining lalaki action direct tumba naman ang iyang motorsiklo mismo subong nga gabi. And then according diri sa mga residente may araligasyon nga may angkas pa ni siya kurumong no may angkas ni siya ang pamangkot ang angkas siya may mga nagagwa nga istorya diri sa lugar nga nag-upod man ni angkas sa lalaki nga may motorsiklo o kung sa tagluthang aksyon ereka. So, posible ang suspect, amo man ang nagtiro nga nagangkas. Posible nga isang isa, no? Kaya hindi nila ma-identify kung sinogit ang nagtiro atong nagamotor o kung ang upod sa diri. Pero pila siya, ulo, gidaigo, sentro, gidaksyon, kita na itong kina sa mga Laragway, especially sa bago pa lang gidini, nagabot sa lugar, ang pila sa gidrigid tunga-tunga no sang iyang ulo ang Masiling ka ulo sa tubangan o kung sa likod? sa atubang. Atubang. Initial sang DRMO kay na atubang. Kung mag-atubang, kung siling kang atubang ang igo, but silingon ang nagtiro, hindi sa likod. Hindi sa likod. So may possibility nga itong angkas siya base, posibilidad ang angkas siya, hindi tamo ang nagtiro, posibilidad ang nagtiro mo itong gagadara sa motor. Yes, no? So, yun ang mga possibilities, hindi nga ginalantaw na itong sa lugar. Okay, tingin ginatanaw kung imo report ng igo sa imo, siling mo sa tubangan sa ulo, hindi sa likod. So, but silingon, kung may angkas siya, ang nagtiro, hindi sa likod, kundi ang nagtiro, sa tubangan niya, nga posible ito nagtiro, mo ito nagamotor gadara. Dako ang posibilidad nga mo sila, no? Pero, tiyambal din sa kapulisan, i-verify nila kay ang sitwasyon sila din nagahigda sa aksyon ni Rick Mong, buti mo, sa nagahapa, no? Nagaamyangon sa and then ang dugo naggaralapta digri actually sa may dalan pasensya sa mga nagakaon der ano subong nga gabi so ina gina-verify pa sa mga kapulisan kung sino gid ang taglutang amo to nagadala motorsiklo bala ko ng isa niya kaangkas kung may mo amo gid man to ang nagluthang kag kung may mo absolute ka nga may angkas gid man siya no kiti ina mga impormasyon pa lang diri gikan sa mga residente kay na may na-interview kami nga ako mismo no may na-interview ako diri nga isa ka lalaki, driver, nga dari sa area, nga amo to nakabati isang lupok action ereka. Galang kiti, amo na ba, wala di sa subong nga matanion, siya mga kadlock, pero kaya na nakuhan sa naton, kung ano ang ilang nga nakit Andre, sa nga natabo ini-initial ng action ereka. Amo yung driver, nga nagatulog o kung nagatiner sa isa sa mga nagaparking dari nga sa Lasyano. Nung isa pa lang po, basta daw, inay mo lang. Inay lang man. Pero makita, ano na, nakita ka mo na yung sitwasyon na yun? Oo. Classic ng manok? Sarap yun daw? Oo, classic mo lang. Anong nakasuspect? Motorman? Hindi silang sinusok? Hindi yung dala. Pero hindi nga, ipariminis na lang sa parte. Huwag kami ni Kabalo, huwag kami ni Kabalo nga kung sabihin ni sa mga kwan nga nakita naman kami din, no? Pero may kami natin, pero huwag kami ni nakita kung ano kitang sitwasyon. Kasi simple, ara kami na nakita kung Action Erika Mati Andre no ang isa sa mga driver na nagat sila diri lapit sa lugar gali kiti subong wala din sila no lakat na sila ginapakita sa kanila naton basi bala no makakuha kita liwat sa dugang impormasyon. Ang lugar na diya ka sa biktima dulom kag wala da sang suga way CCTV da. During area actually ko diri kay kagawad why kay din may mga street light bodega ding palibot. Okay. Like diri pero guba way nagadana nga diri kita kay intersection kini mo diri sang dalanon lapit mismo sa area sang Palangka Avenue and then wala na di CCTV ako man ni kagawad kay ina nga nagsabi naton wala di sang closed circuit television ko CCTV nga mahimo immediately makakita kung paano ginaluntad ining shooting incident subong nga gabi amo nga dako pa diri sila nga pala makutanon kung pilagid ang
tagluthang sino ang mayari sa likod sining naghimo sa krimen action erect. Ano nga police station sakop na dyan? Station 2 under Police Captain Paul Vincent Pindon. Okay, si Captain Pindon hindi pa available dito sa... Hindi pa siya available. Ang ari diri sa area si Police Master Sergeant Katoliko pero nag-assist sa subong kay ang Soko babula nakaabota. Okay. Nag-assist sa subong sa katapos ng scene of the crime operative. Ang isa para to kayo na sa report po kayo nga tulapanggan ko may ara siyang ngalan PDEA pro Pintilipin ang nakasulat. Yes, exactly. Kikaina, pag-abot rin nila sa DRMO, ang ginirikisa nilang largo, no, action ereka. Pag-check nila sa largo, may nakuha sila nga isa ka wallet. Ang sa wallet action erek nga nakuha nila dito, may mga nakabutang nga mga cards, no? Okay. Pero may isa dito ka ID. Ang ID, iya ka school ID siya. School ID nga panas na bala ang nakasulat wala na gimikit ang ngalan except sa isa ka nakasulat nga naka-bold o kung naka-caps lock o kung naka-uppercase nga gamit sa pagsulat pencil pen nga nakabutang PDEA o kung sa pagbasa PDEA nga sa dalam sini may nakabutang nga underline. So amo na ang ginalantaw diri nila pero ambal dis nga mga otoridad hindi pa na nila ma-confirm kung related sa mo sinangayon sa gobyerno o kung hindi actioner kasi wala identity, wala gid sa mga identification card except karon kung mabukad na nila actionerek ang UB box o kung ang U box na nila dra, no? Kaya sila kaya lang motorsiklo dila may box sa sulod. Base na karon may mga ORCR o kung nabi may mga lisensya dra sa salakyan kag iban pa actionerek. So amo pa na check din na nila. Pero kung dito kay Sir Katoliko sa kung nga initial nga pag-angot sa iya, gindeklaran na nga patay gid ining lalaki actionerek, no? Kaya iti nagkanto na diri ang katapo sang City Disaster Risk Reduction Management Office and yung pag-abot na din nila no signs of life action ereka. Ang kagawad nga una nga karesponde sa lugar nakuha na naton sang statement amo ning isa nga pagpayag action ereka. Buti mo yung anong oras ka? Siguro mga 8:40 something. 8:40? Tapos sa kamatina sa lupok. Hindi ako na Isama na ako nakalupok. Doon sa nakatakdi sa... Ako sila ikaw ka tawag. Itawag nila ako sa balay may tiro na di. Nakita na nila katumba ng ano. Pero ito pala pito kinasagawad na-identify nyo. Kilala niyo? Hindi naman kilala. Buti ka dito sa dito. Hindi. Kaya naka-ninja van. Naka-switch sa ninja van. Okay ang uniform. Naka-switch sa ninja van. Tapos, ano ka suspect kung nakagawad ako ng labadan? May idea na sa business kung na nagpakanto. May sunod sa kariya nga nakikita nila ito may angkas na siya ganito. Ano yung kasi sa akin? May nakita. Buhay nakita. Teka ba ito dito ba dito? Hindi mga butika na nating area. Atlas. Okay. So, mga abono. Sa piyak yan? Sa piyak? Naman natin na Atlas. Pedestrian. At sa piyak na site is, Charlotte. Okay. Tapos na Luzon punta. Luzon dito, SM na, Lapos. Highway na. Hindi ka magkakagawa. Nung kaya wala din na mga CCTV. Huwag na di actually ring area. I-private na di ang area mo. Reclamation na nga. Tapos na sa reclamation. Tapos ini mga salakang Lapos na nila din. Kapag na di sila yung kagabi, tapos sa mga driver sinadihari na nagatulog. Sa salakyan man. So, kung flash, hindi nakakita yun? Mga driver man. Nakakita. At ang mga driver man na nagtawag sa balay nga may gintiro na pagkabuto na mula dito. Amo na nagsitos. Nakita nyo pilas ka doon? O daw ulong igoy? Ulo igoy. Okay. Pagkabuto ay nakita sa buhay na. Amo nakita sa mundo. Buhay nakita sa store niya. Okay. Kagawad na nagalisa? Kagawad Articona. Anong presenta na siya? Rebel Articona. Actually, kasi kagawad Rebel Articona sa Barangay Jess. Kaya siya rin kayo na ang unang naging tawgan gid, no? Sa mga residente diri sa lugar ilubid ang mga drivers nga nagatenero kung nagatulog diri nga nakabati sang lupok actionerek sa lote ilalabatan isa lang kuno kulupok dali kiti isa lang kulupok pero tapat no tanda giniguyag may recovery sila sang basiyo kung may isa pa basiyo diri pero hindi na ma-identify kung kalibre sa anong armas lutang isa lamang ka basiyo ini actionerek sang bala no. Diri sila, permahana. Okay. Ang subong ang aton nga mga kapulisan, like ang yaka station number
action Erika. Pero kung dato naton diri sa lugar, lalaki wala sa helmet mong ang suray makita ginaton. Pila edad sila? Bulabanta mo? Mga bulubanta ko mga 30 to 40 years old ang edad sini. Okay. Pasilong lalaki nga mistiso action Erika. Aha. No ang iyas ni diri nga kumpara sa Uway sa mga nakakilala nga arada, but silingon nga Uway? pangayaw? pangayaw kay ay binang kagawad kay nagi pamakot naton. Okay. Hindi nila kilala, no? Aha. Wala sila ka ideya kung sino ini. Aha. Hindi na mga residente diri sa palibot, hindi man nila kilala action na lalaki. Aha. Kay kinasang pagluluntad sining insidente, pinalapitan ni sa mga pungluyo mo, no? Dito wag gid sang may nakakita ko kamulalong kung sino ini siya action Erika. May mga diri sa mga drivers, di man ko tibio. Pre. Mga drivers. Manong, pinakalupok kinanabatian nyo? Isa lang. Pero ang mga suspect, no? Nakaramda sa motor? Single na motorsiklo? Oo. Bali niya ang kasi kasi wala. Wala lang ko katalopangod, ha? Pero mga suspect din ng direksyon na. Dali na, dali nung pagkanto. Nasigay lang? Oo. Pagkita nyo muna na sitwasyon? Oo. Napalipitan nyo pa sa sasina? Oo. At anong iyain ko? Anong iyansura? Ang mga sagapon, tapos ang iya, kano, ari sa tuong iya, bra, igo. Sa ulo, ya? Oo, lapos ari sa walat. Wasak. Wasak, yan? Oo. Balik, ang nagwa kalinong, dari sa may tuos ang iya nga kili, dari sa ulo, ya. Tapos, lapos dari sa walat. Wala? Tuo, ari din tuo? Ari tuo. Wala? Wala? Sa tuo ang igo. Tuong igo? Lapos sa walat. Buto nga ang kilid. Kakundo sa kong galakan. Daw ginalang-alang sa isa kasinggol mo. Dugin palabagan? Tapos, sa butong tiro siya? Nag-lagpak na yun. Isam lang kalupok. Most likely, but singon ang nagtiro, amo gito sakay sa motor. Pero nung sabi, hindi ka galabay-labay yung mga motor ako, gabi? Dama, di ka lagi, kasi galubra. Uway sa kabulalong, may nagangkas sa motor? Ilan niyo, mga alas. 40? Way, mga alas 20 siguro. Magitiro sa? Nung kamulalong, kamo nga may nagdalaga, may angkas? Ano man? Anak ko na lang ko lang, nakita ko lang, may dumi nagsunod blas yada, tapos daw ginikrosa, daw ginalang-halang sa. Yun, nakita, harap ng sunahan daw, nakita ang tumbal rin, tapos naglagpak lang bala. Puti ringon, ang nagtiro siya galinong, kasunod siya. Tapos gin-overtaken siya. Way man kay bali na gamay lang amo lang sa ganang amuhay na lang dulo. Makunta, sabi ko may maginangkas ang napatay na? Kita Ako din sa? si action Eric, wala iyan ang lalungan kung may nagaangkas. Okay. Kaya ang iyan nakita is do mo to naghinhingagaw sa sunod, nagsunod ang motorsiklo. Okay. Tapos pagka tupungay nila gamay, nga do nakaangka lang, nagpundo, gamay. Nag-ipinggal siya ang motor. Well, pinga lang sa. Naging paran sa. Ang gwag naging ipingan siya kadala pundo. Nagtiyok yung single nga na may angkas. Nagtiro. Sino nagtiro may angkas pag ito, no? But sila amo tuyo gali ang riding in tandem, kaya angkasanay sila. Di sila nagdiretso, tiyo balik. Pabalik to sila pa reclamation, gitu. Dasigay lang gani. Nung atong nagtiro, kung layo, may makita, uba na mong may helmet, nakaano sila. Wala lang ko ka talopangod. Wala pagod, may helmet. Dulom eh. Kaya nag-focus, dire sila tumba mo. Dulom, di kayo na eh. Dulom di kayo. Hindi kayo, but sila yung gali, pag nakita nyo na natumba, pero mga taong involved, hindi naman mula lungan ng isugan. Hindi. Tapos sining area nga daan, nung kalayo sa suga, no? Layo, gamay na daan siga, no? Hindi kitaon. Ini sa kagina, dugay na sa igda, amo gini Japon niya si Tutso. Mga stasyon. Ang yati nag-tupong, ganda sa kere, no? Ganda pa gina. Bandar pa gina, kaya ako gina, una palapit mo, kaya lang ko daw sa katatlong truck. Nung pinupag palapit, no, siya, buwi, basta kung may nagibay na patay na. On the spot, Oo. Naway na sa kapang, ibulig, wala sa kabalambal pa. Way na, walang tingog. Way naman gulag. Nung kaya ikaw, pero may ka madigas standby, hindi pamilyar sa imo ang lalaki. Hindi. Hindi daw ko nakapon siya. Ay, ka nakamulalong siya ng kalabinabay. Way. Kaya iya uniform muna nung, no? May di jumpy ilang opisina, oh? Hindi, kaya damo mo nag-iinagi kung mga tag-alas 5 mo, kubra sa Jarlop, no? Ha? Jarlop. Ano na siya nga negosyo? Mga... Panglaktor na uro? Ang mga salakyan? Oo. Car park? Oo. Hindi, mga kambla, mga sisirya. Ini ano ning lusot, de? Canada daw. Barangay Tena?
O, barangay team. Amo na lang mga pamalay. O, tablong lang barangay team. Tapos ini PSM na ni. O, SM. Tapos kung grab 80 per minutes ka lusot-lusot lang, no? O. Okay. Mga galo. Brad, dito ka lang 5 dayari. Doon sa subay. Sige, isang tabo mo. Sabihan na siya, no? Pero Pero pag abot na nung, kagina, wala ka mo may nakuha siya. Wala nyo Why? Why? Why nga nagtantog? Isa lang kita lupok, pero tapat, no? Ulo mo. Ulo mo. Pag abot, pwede sila nagasinggitana, yung may nagiranawa, no? Yung nalagyo mo sa dayon tong kwan. Pag palagyo sa mo nung palapit sa medyo, lantaw na mo. Anong motor? Nakita nyo nung? Scooter o kung hindi? Hindi lang. Wala ko ito tanda kung ano gito. Kaya iti dulom. Basta kita lang namon yung nalagyo. May angkas. Kasingkol. Mula no? Okay. Sige, Manong, thank you. Gibraydan mo, no? 5-3 53 years old nga driver, actionary, no? Isa rin naton ka mga na istorya. May mga sakto ko nakabati. Ko nakakita sa ring pagbagluthang nga nagluntad subong gabi action na Eric. May mga markings pa dang kwan, so kung ginahimo? Subong markings pa diri sila. Oo. Kung makita ito may Wala pang mabuksan ang U-box sa isang motor declare na. patay. Oo, declare. Mga, asin ang declare ng DR ba? Ang DRM nyo, okay? Pagabot nila. Pagabot nyo. Wala pa gino? Wala pa gino identity? Why? Kasi bong si ginanatatang yung unity ng biktimata. Ang ID ito, wala ito. Ang ID do panas pa doon, hindi ka pa batay ang ID sa nang nakita namon to nung yung kasi 7-11 malando ka kang panas nga ID sa ano. Pwede doon, maka-identify din. Why pa? U-box siya, may Siguro mabuksan? ba sa UB ba? Sa iyo, rock to, try na talang karon. Hindi. Konta. Okay. So, ano? Sige, sige. Pagkuha talang ka lang sa Pilang ba siyo nga recover? Pila ka ba siyo? sama lang. So Sa ano yan? 45? Caliber 45. 45. Oo. Sige, si Sir Catolico, Action Eric, no? Oo. Ang investigador diri sa station number 2, sining shooting incident nga nagdudad subong ita mga gabi. Sa lahat blanco, pagid sila, no? In terms, of course, wala gini motibo pa, wala ko man din identity. Even ang background sa hindi ba natin ma-identify. Ang mga ito suspetsoso, kung ng punto nga magamit ka ID, butang mo pideya nga pangalan, no? Amo lang itong ginasuspetsuhan diri sa mga residente sa lugar. Kasi nagulo ID kay mo, tapos kita mo guro nga may pideya kang ibutang, ginabutang mo pa si mga wallet, bala? Wala ka man ibang ID, dira ring butang nga mga driver's license, kung ano pagkida. Tapos, ako diri kaya sa interview nato naman yung oras, diri kinaglusot, no? Nga do ka unusual action Eric. Ati ba si iya guro pakuaman guro padali guro kag para siya ti conveniente sa magagi guro eh. Isa pa man natin pwede, pag posibilidad, no? Diri nga masapos nga agyan, kung sino man naman. Diri ano nga punerarya, di funeral homes, nakaabot na diring abi, pero wala pa natapos ang investigasyon sa kapulisan ng station Eric subong ginamang nga pinaka-latest diri nga investigasyon sa Parang nga ka road brigada. na da? Ha? Parang ka road? Parang ka avenue. Yes, yes. Barangay Jess na bali sakop. Yes, Action Eric. Amo ni ang pinaka-latest nga sitwasyon, ang detalye, sining nagtutadan mga shooting incidents mo mga gabi diri sa bahay mismo kay Jess Shrad sang Bacolod mga sa Action. Live report di ka John Diaz. So nagpunta na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Asa may Palangka Avenue sa Kopilisuntad nga shooting incident karong mga gabi nga nagresulta sa kamatayon sa isa ka persona unidentified. May dala ini nga motorsiklo, wato kani sa kahalin sa ginasakyan nga motor nga natumba, no? O dito kaya sa mga witness nga interview reaction dyan nga riding in tandem nagtiro gamit ang ginaligar kalibre 45 base sa basiyo nga na-recover sa police station number 2. Now, ang Senator Pangton, kiti may ara nga nakasulat dito sa wallet ya nga pideya, pero ang ngalan sa pideya gingamitan sang pintelpin, no? Hindi pagid makilala sa mga residente sa Barangay Jess, kagapati dira ang mga pumuloy nga basi posible pangayaw nga naglaban diri sa lugar, no? Now, according sa interview action dyan, posible ginsundan siya kag sa lugar sa di siya natumba o doon siguro cross mula gulpi para nga makadulog lang. Pagdulog, muto nga nakabati lupok isa, muto nga may igo ining biktima sa ulo gid. Ari sa kilid sang ulo ya, lapos ini ang bala.
Now, ang scene of the crime operatives nag-process na sang crime of the scene of the crime para nga makuha pagidira ang mga ebidensyang basi magamit nila sa pag-identify sining biktima kay titob-tob karon unidentified mga 30 to 40 years old ang iya sila pangidaron. Taas ilong ko si John pa medyo puti kag may itsura pero tisisuyo no, may ginasokso ka daw sort of the ninja mga riders ba sumong nga uso no. Hindi pagid mabala ang identity sini kay ang U-box ang iya sini motor at mabuksan mas may mga aral na wala URC arang motor ya depende na mabala ang tanada karon di kuani ang ginahimo sang soko sa Doc Exido kag by numbered na mo may lagiyo bla especially nga sa Doc Exido sa pag-process sang crime scene kay para importante ina para sa ila na base pa man lang may makuha sa ebidensya dugang especially para nga ma-identify ang ining biktima nga ginluthang karon gid lamang gabi dira sa may Palangka Avenue sa madulom nga porsyon sang Barangay Jess. Natabo ang pagtiro sa biktima ang mga suspect riding in tandem. More development will follow dugay kay ara para sa Action Jan Diaz nagatutok ang isa ka federal parlorte nagaborta dira nga mo ning makuha sang bangkay sang biktima. Kasi karon ma-double check niya Action Jan before we went up karon nga gabi basi makuha niya ang kaulo kompleto nga ngalan identity sining biktima sa pagluthang ti problema naman ni Kwan ni Police Captain Paul Benson Pindon no, ang hepe sa station number 2. Likat-likat talay sa semana may matiruhan gito. A report na Action Jan Diaz sa ginadurong sa iyo sa kalawas sa D3 Bayo ang pinakabago garantisado ka epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Ang report man Action Jan Diaz live from where the action dira sa may Palangka Avenue, Barangay Jess. Ang ginadulong man sa iyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Green Coffee puno sang antioxidant halin sa mangustin ka green coffee beans na may essential vitamins Roger Gotib. Importante na nga public service ginapaksyon ang gali ko sa kung sino man nakakita kay Marian Arival, 45 years old, taga Purok Spaghab, Barangay Alhis, medyo apa ni siya. May balatiang depression. Mga 3 days siya nadula kag wala pa siya makita sa subo nagasosok ini siyang t-shirt nga black or gray kag nagamaong pants. Tapos siya nakita dira sa may Araneta Shell. Kung sino man nakakita, palihog lang pahibalo sa aton diri nga mga police station. Nagpahibalo si Jeneline Castro. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:16 na. A report man, Action Jan Diaz, ginadulong man sa kalawang sang Evergreen Herbal Capsule.
Aksyon Radyo. Kabay pa nga hindi na padugangan ang shooting incident sa Bacolod, ha? Isibo na ang orasan sa inyo sining mga rilong Action Radio Philippines Standard Time alas 10:18. Start by sa report ni Action Roger Cotip. Ari ang report na ni Action Rofodita. Si Alagitet reporting live sa area sa Silay. Dala ang area sang Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Rofodita. Line number 2 sa report. Rof, may gabi, please come in. Yes, so may kabensyonarin taga sa tuman sini mga kaksyon ang kimpo sa mga nagpanwa sa sila matulutang pahay, malinong-linong, matulutog naong kagate, agina nagabunok man ang ulan mga alas 7, kagpagit mga alas 5, wow, dito na. Lingkot, puro palago lang ang pakpak kay basta mabasabot lang yung anak. Hindi sa on tabla ba si Mumoto ko liguro rason nga way kagabi kay pakpak mo basi ko nabasa. Oy, sis, tawhay ka yung sila kagalisay. Kasi ko ba wala gid man ang ginagaliwala basta tumakangagaw sa Talisay kay perfect kung sa nga ulan no tin na ginagakulbahan man kita kon pagwa tagig kagina sa aton man ginaupungan na kung naglaw na. Kasi pagkabuhi mula 5, lumpat man doon na yun. 5 to pwerte kinang ulan, pero pa mo yung tanay, pwede pa kululbahan. Dati, muna, ginalikaw-likawan talang subong, aksyonerik ang hilanat, kagat patrangkaso kay doon uksogin subong. Hindi lang kay budla magtrangkaso dyan, kasi masuspikan ka dahil black ubi daw. Ang mga nilikawan Dito ang sudansang silay, talangka persona diri ang gindakop nga may waran sa barang staksyon Eric, no? Ining persona nagkala kay Bernie Kasiki, ibinyas 29 anyo sa palikon, may live-in partner, kagda pumuli sa Hacienda Kinilata na barangay Timbalaon sudansang silay. Nisa gindakop kay na mga 8:45 ang taklas ng aga, sa may Hacienda Pipa, barangay Ilo, sudansang silay, iniangot niya, sa warrant of arrest sa criminal case number 28862-C sa pagbayular ini no sa Republic Act 9284 kag may fiancé ni nga nagdangat sa 60,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Ining warrant of arrest kinpirmahan ni Honorable Judge Napoleon Diamante, acting pairing judge sang MTCC Silay City kag pitsa ini Julio 6, 2012. Inimbitan karon nga persona dito natin sa may custodial facilities ang Silay Philippine Station. Samtang katapo naman niya sa siyempre kapolis natin sa Chakbal Pasang Silas magpangunan ni Polisa Lieutenant Colonel Robert Pitate man ang patrol sini no nga patigayon niya sa Brigada Eskwela dito no nagabulit nagtimbang man man sa pag-celebration ng Brigada Eskwela sa may Adila Elementary School. Sakop niya sa Barangay Rizal, siyudad sang Silay. Kaya dito, butig yung kapulisan sa paglimpyo sang nabitan iyang bulutuan, nagpagwapa, pagwapo dito sang matatanong, pananong pagidugang may mga ulot nanon bakit aksyon na Eric no ang mga kapulisan di lamang sa eskwelahan diri sa may Adila Elementary School kundi halos kinalibot kin sininila no ang mga eskwelahan nga kutob lang sa malabutan nila nagligad sa balat nila kag para man sa pag-upod sining Brigada Eskwela isa ni kasimana nga ikaton iya sa Department of Education preparasyon sa pagbukas sa classes na sa sambulan. Kasi daw wala magad iya sa mga duludalag ko aksidente mga maduguon ilang balita. Diri sa aton area of responsibility ba ginamonitor talang ginatamiyaw talang ang gamonitor sa aton sa mga gabi no. Si Tanet Cordero, asawa ni Pulong Barangay, Julius Cordero sa Rizal,
kagawad yung bilon yun, sugat tayo naman kami to, gadjaging isa ho. Ko, maulanan, majaging ka. Dulo pa silong man din. Oh. Kaya ano mo na yan kay schedule sa iya, jaging dulo pa silong man siya kung magulan-ulan eh. Dahil niya yuhum-yuhum din pagkita sa ako, no? Na piyo na. Oh, Yung nakalupad na sa piyo na. Nya pagkalupad niya piyo na karon na sa gabi madungka kasi report kina siya. Pati iyo, gid. Kaya libot-libot ko kaya ginabaw sa ata ko din sa titulugan, yung istorya kami gamay. Isa luna niya man ba kasi danay man sila kagawad diran pero kamasa. Oo. Mga barangay officials ni mga ulo exercise lang. So kami yata lang malibayon mga ipagpamati kay dako ko ka. Mamayo gid magpanglukit ko ko ni Rita. Nasa kataman sila mga pilalaga na tagpalawati din nagmanuwasan sila. Actually, naman sila. Tulong mga alam ko official din sa Black Entry sa Silay Philippine Station. Para sa Action Night Patrol, ako lang sa Action Grupo Dita Junior. Una sa balita. Una sa Action sa Bacolod. Ito, at radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita lagi titang Sirofodita live report kita sa Silay dalaman ng area sa Tanisay. Action Radio Philippines na live alas 24 na. Ang report ng Sirofodita ginadulong naman sa inyo sa Kalawansang DTX 500 capsule. Armayo dira sa United States of America, Minnesota. Armayo, good evening. Dito silang good morning. Sa kay Madam Divina Gracia. Gracias, Madam Divina Gracia. Dira sa may Manville Royal. Da monitor sa aton, Madam. May gabi dira si mo. Why gitada? Pero ina Jopines Baquiano, Mare, may gabi da. Kay Ben Buds. Kami ako lang Badjan family sa Hacienda Lunoy, Barangay Hawaiian, Silay City. Kamonitor gid sa aton. Erica Villamor, may gabi dira sa Barangay Jess. Kay Sir Frank Francisco, bahidla man ta kay Sir Frank Francisco sa police station number 1 ba? Musta ka da, Sir? Arlene Bailosis, Sumpay, sa mga Sumpay family dira sa Purok Pag-asa, Barangay Estefanía. Kamonitor gid sa konsoon kay Darwin, Madam Misela. Kay Soon Judy, kapamati siya sa mga kay Arlene Bailosis, Sumpay. Standby sa report ni Aksyon Roger Goteba. Generalin Castro, may gabigit. Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Welcome home to the Philippines from Qatar with love. Why kita da, Engineer? Kay Cathy Calatrava sa Singapore, monitor gid sa ato, no? Kay classmate ko Merly Dolido Magallanes, may gabi. Sa Purok Masagana, Barangay 6, ara si Rowena Castillo de la Cruz. Teresita Aurita Kahuraw, may gabigid sila Carlota.
Kami ako lang ang pamilya Buen Cochilio sa barangay Old Baliwagan, San Enrique, alin kay Jill Nyab Buen Cochilio, Talipan. Inday Blasa, damay nga bigid. Ya monitor sa to. Silvira Hilogo, dara sa may Charito Heights Subdivision. May nga bigid dara sa imo. Madam Elvira Hilogo. Scarlett Gamo, kami ako lang ang mga relatives dara sa may Los Oriaga, barangay 28, Serrano family. Jenaline Castro, Jocelyn, may nga bigid dira sa imo, no? Kay Jolie Arnaiz, kay Mila Miliera sa pool dira sa may Purok Sunflower, barangay Tangob. May nga bigid dira, no? Mililio Ligos Tangob da may nga bigid. Kami lang si Benisa Mayo, Jinky kag si Jen Jalagdo, Noel Amar kag Alex Montes and Company. Emma Yanson, tamya ko lang Jandel Blue. Happy birthday sa Carlota City, halin kay GE kag Bingo. Emma Yanson. Amon nga SK chairman, no? Toto Carlo Valdirama da, may nga bigid. No? Sa mga Valdirama family sa may Villalordes, Onggok Abapo and family, Barayoga family, Sinarosa family, ara da sila. Kung sa tingog-tingog. Terry Simpronyong, may nga bigid. Ang nilagayon dato Castillo, Bangga Tutong, Barangay Felisa, ga monitor gid sa inyo palatuntunan. Ari na siya. Oy, kay Madam Yuni Bilaong, da sa mga Bilaong family dara sa may aning, may nga bigid, no? May Miley Desmas sa Country Homes 3. Kay Iberlinda Miranda. Donald Kabasag, may gabi. Mr. and Mrs. Ronnie Gordon and family. Ga monitor gid siya to. Si Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Pare, kamusta ka da? God bless. Pamilya Swarnaba kag Miranda dira sa Palaka Sur. Kami kamo ni Everlyn Miranda sang Dubai. Si Ronnie Gordon arada watching live. Salamat gid. Sige, ari na si aksyon na Roger Goteb. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon Roger Goteb, line number 1 sa report. Jermaine Gabintos ka rin. Yes, aksyon na rin kung gabi kami sa mga kaksyon sa mga balita sinerek diri sa may siyudad ng Cadiz kag Partigabansang probinsya sa Negros Occidental. Isa natabo kay sinerek pagbugwa na itong duwa tanan sa mga motorsiklo na sa nagresulta sa pagkasama dito ng isa ka driver. Mga contact na sinigid lamang aga gusto sa isa ang incident nga ginagpagran mismo sa mga katapo sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz gawain siyang natabo ini sa bahin siyang barangay Bagtiwan dito sa may Santa Cruz Heights. Ang report isa sa Rosing single motorcycle accident siya. Ini siya ang ginamaniho yan ni Romel Alulor ni Perez, 32 anyos sa edad, taga-residente sang residente manindis ng barangay Bangkiruhan. Sa report ang isa pagid single motorcycle naman nga Suzuki River ang ginamaniho manini accelerate ni Miko di Ases i Soberano 19 anyos sa edad. Taga-resident niya sa Dalan Herrerias sa Barangay Zone 3 diri sa may siyudad ng Cadiz. Back-ride sini ang isa pagid ka persona nga kilala kay Joan babae ang back-ride na si Joan Parandat sa Ulong 22 anyos sa edad. Pero sa report ang pariyo ko na opposite direction ng pagpadragad ng Sinereka from south to north direction kag north to south direction. Okay. Kag salpo ka na Sinereka ang duwa ka mga single motorcycle sa sa may area pa sa barangay Bagkiruhan kag nagresulta kang pagkasama dira Sinerek sang
duha tanan ka mga driver pero isa diri na mo gini nga tulutaman gini ini si ini ang di Agnes Acunereta mao nga si Miko Diasesa. So ang yato kay na mga samad ginbulong sa Sabay Cavite City Emergency Clinic pero suno pa sa report na ito naging patient na sa pero recommend ang x-ray pero particular mo ito sa binahi sa iya sini nga lawak at ang kaso sa karoon naman sa pag-inakap sa traffic investigation section nagkapitan sa tunad sa sinagiman sa police staff sergeant Mark Harnilia. Sa dugang natin nga balita sa pinapagin ka mga balita Action Eric sa bahay naman sa siyudad sa Sagay o kung sa siyudad ng Escalante bahay mga Action Eric nga dakpan ng kapulisan sa isa ini ka membro sa LGBT o kung ini Action Eric ang agi pero pinatawag sa kanila plantita na nagatanom siya sa mga labo ng mga tanom kaya mo gina ng uso subong pero sa iya tanom Action Eric may ara gali nga lakot nga tanom sang marijuana. So dakot ini siya sa mga katapo sang kapulisan sa mismo sa ila dito nga pulian sang din kapadayon ang isa ka operation sa kapulisan sa informasyon man ngayon sini nga na baton kag ini ang suspect nga gin nakop sa kapulisan Action Eric sa operasyon sa Isla District kilala ni kay Fernando Ibanez Paragnas. Okay, suno sa report ini siya actually senior citizen na kaya 69 anyos na ni ang ini nga persona ang operasyon din pamunuan mismo sa Deputy Police Lieutenant Alba sa Police Lieutenant Jess Alba sa Island City 20 under sa provision ni Police Lieutenant Colonel Helgan Bisti ang padakop sinisang 69 anyos sa informasyon ng nabaton sa kapulisan ngayon siya nagpatubo sa tanom nga marijuana sa ilan mismo nga ugsaran. Wow. So dito ka ginoperate sa kapulisan na recover Action Eric ang isa ka positibo nga na-recover ang tanom nga polychrome doon dako na kali pwede na siya nga harbison ini. So sa report na ito ang amo nga marijuana ang kuha mismo sa mga katapo sa kapulisan. Wow. Gin recover kasi ang police cleaning marijuana ni? Yes, gabot nila ito kinarek, no? Kaya ito kinang report nga labaton nga tanom siya sa marijuana. Damo-damo ni nga puno, Jer? Actually, ang report nga ito na baton nga ang nakuha is isa, dua ka puno ang kinarek, no? Wow. No, pero mga dalagpo na nagsumirik nga mga papuno sang marijuana kagaristar siya kaya mga alas 3 pasado tak na sila mga hapon sa may Purok Green Habitat sa Habitat Home sa Barangay Hunob-Hunob sa siyudad sang Escalante. Ang suspect court of the act na nakuhaan siya sa kaniblag nga misitira Black Kineret. Oo. Nga may ara nga tanom nga marijuana. Sa misitira yun gin tanom. At sa misitira yun doon ka puno na Kineret ang nakuha sa iya ka gamulay gin gamit sa evidence. Tungkol doon sa mga report dira nga may ara dali sila tanom marijuana guro o magsusuyot sila ba si kung wala pa ni maho o palibot daw. Dati laban eh?
Tiyan mo na gurong igin report sa pulis yan, yung paritan sa pulis. Bagay sa silingat hindi anyang mariwana niya ginabulo ko na sa hapo. Nabay, basta gano'n ko lang malo, way na sila gambal at sinerek ka. Away man. Nabulong niya sa apo, kasi bisan abal mo ba na bulong sa apo, nabilaw niya po niya sa drug siya. Oo Dito siya kasi iniya, klaro, sinerek yan at violation sa Republic Act. Oo. 9165. Dito na, doon sa ground sa bayan siyang lakapil, sa Iskarat City PNP, ang kaso, posible nga ipasaka buwas ko matapos na natin makuha na to ang result ng crime lab action na rekta. So, ang sunod sa report, 3 kabulan na siya punong nga nagasagod-sagod. Ba? Ang nagatanom-tanom, sinisang marijuana. Basi dugay ni guro yung ganimo. Kaya tibagol silang takpan. Gani mati ang guro na kasi kung yung guro na kulo konsumo yung malo na guro kasi tanong siya parang may ara siya blang Oo. tulos sigarilyo kon Sus. galing ito pa rin man to sa accomplishment man nila Police Lieutenant Colonel Albert C. Dari sa may barangay Olsagay to Procoto sila nakuha man to 3 ito kapuno iya sa marijuana sa barangay Tabaw. Oo. Sulat ng Sagay 3 itong puno iya nga marijuana nakuha tindog pa basta may nakuha pag ito yung 7 ka puno yung naging gabot ng mga laya naguro subject na ito ya para sa pang negosyo naguro kung ano solos puro kung baligya black kinarek kaya mo na ang ina nga mga sahi sa mga bulaton na hindi dapat na himuon sa mga pila ka mga kauturan ang pagtanom sa marijuana. Ano man ang lumati, okra, talong, parang magkakwarta pa. Tanom sa mga utanon para nga inaya sigurado mangin healthy sa gendo. Para nga wala sang hasol kag hindi madakpan sang kapulis na daksyon na reka. At maka-checklist sa sila si Kadis kung balak sinerek ang vaccination kaya ang target kay adlaw 200 ako 2,000 flat kaya na tawag na doktora Ibanez mga alas 12 sang udto medyo mas may mga ara kada kilala pakatuan di sa Kadis Arena kay piling niya 2,000 na ang amon ngayon inugturok pero subong alas 12 para pala kami sa 600. Ilaw di utay at kunarek ang outcome lang. Sang vaccination first dose sa Sinovac na para sa 11 ka mga barangay kaya mga Angus Mill dapat magpaubos. Sa buwas naman mayroon naman mga 1,835 Very good. doses. Doses. So, hopefully nga ito mapaubos. So, muna ginang ayaw man ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga ito mapaubos para nga in-accident ang masigisigi kasi buong sato. Nakabasa mo paubos mo na yun. Atagan ka naman allocation sa probinsya. Okay, update sa 1993 na akong ring active cases sa siyudad sa Cabicat America. Okay. 23, no? Nagsaka-saka, nagigta. Try pa natin mapanubo naman para man sa parang hindi man lang sila yung kulbaan man talang nagsaka naman. Ang panawagan niya po ng amon din ng local government unit nga punta ni Ibuas may vaccination naman sa arena at tuwan yun magpa-vaccine kaya po sila kayo nga mga trigliyo ang nga makapabakuna ang wala pa mabakunahan at sinarita. So para mo natin magkaroon ng report, balita, informasyon, ginakamya tala lang si Ma'am Debbie Delmo na pamati sa aton. Ma'am Mercedes Torres sa Hong Kong na pamati man, lapit na kalang biyerno, dahil na kasi mana na biyerna. Sigurado niya, Ma'am Mercedes, na niya, di siya nato na ito sa iya, dumdom ginagri. Ang ito, niya, di siya naway ko sa kunong ginadumdom. Kaya dumduman niya yung kajapon sa December, kasi hindi ko magkamalaka, Ma'am, kaya dumdumon ka na kakadagabi pagkapyaw. Para hindi ka ginalipat sa aton lang. Mula na mga aso manuloy ng ginagmay nga diskarte. Barang nila. Sabi na po.
amo na ba na nila? Wala. Hindi na sila malibag. Kaya kapag Biyas, kahit si Mr. Yan sa Biyas, si Pamatay magkatod na, o pari mo. Kaya ang Sopo Joel, hindi ibasan ko. Sabi niya, tumalag si Mr. Rosie Diaz lang, isa naman ka pupuntuman sa parol o provision lang bilang volunteer parol assistant. At siya may pinagsagal meeting kami para sa pag-imo sa mga kayuhan naman para man sa mga client na mo na. Ang mga parol sa provision lang taga-pardunit pala. Kasi nag-project yung kami, rin namin mag-imo bilang sa abon ng mga dishwashing page na kapitan. Kung pagkatapos sila nga may mga klaya sa mga amon, siningatombra akong tag, pinabigya man nila para livelihood at Amerika. So, salamat din sa kay Ma'am Nulian Maito, na amon din na parol provision officer, ang wife pala ni Fiscal Benjamin Maito sa Siyudad San Victoria sa Siyudad. Nagpamati na bisaton sa Poro-Poro Madrid sa Up-to-Night Patrol. Total big point na ulan, kasi mami niya pamati man dahil sa bumag si Dr. George Ributon dan sa bumag ni Ronaldo Miguelando Bacuya sa Power. Then sa amigo no may manggubat at man nga kamyaw, mayong katigid sa ating amigo Ismoy Guapito, Purio Buyagya. Amo nga ito madalo ka report, balita informasyon. Direktado rin sa National sa Carizal Norte naman sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Goto ng report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinag sa Roger Goto live report gikan sa Northern Negros. Ang report na si Roger Goto ginadul naman sa kalaman sang Mighty Sea. Dugay ka na malalaganto si Mosini katol-katol sa panit. Ang Pinas ka na dugay magayo. Ang katapat siya na Mighty C. Ang alkala nga vitamin C. Makubulig sa talaga mga skin diseases kag mga allergies. Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule Champion Gid nga kombinasyon. Kag ang report mo na si Roger Gutib ginadulong man sa kalwan sang Santon Plus sa coffee mix. Mitch Bustillo dira sa Paris, France. Good evening. Donna Nabarte Macario. Oma Romena El Javier. Kay Sir Edwin Pinada sa New Jersey. Blondie. Grabe nila kay Blondie sang Bago City. Gerans Barela. Nasa Bagasin ni Garante Nanay Telma kag Tatay Pulyon. Sa asawa kong si Jessica Barela. Connie Laparan. Ang gabigid, no? Kag mahina pagpurok. Sa kay Robert Roma, Robert Roma. Garad. Dira sa La Carlota.
Aga-monitor gisan. Sa kay Ted Sobremisana, may gabigid kay Ted Sobremisana, Angel Rico Puerto, dara sa Woodside 1 Alihis. Ay ako no Iloy si Hedy Rico Puerto, Sister Risa Rico Puerto, ga-monitor gid. Sacramento, California, Angel Rico Puerto. Kay niya na maliksi, no? May gabigid. Ang ila gayon dato Castillo, Bangga Tutong Pilisa, no? Bangga Tutong Uno, sa Pilisa ra gid, no? Si Terry Simpion Yong, Cory Bidaha, Emma Yanson, may gabi dira kag may nga pagpaurok-urok, no? Pamati dira sa inyo, no? Chris Gabriel Perez, kamay lang si Henry Flores kag si Jan Tingson, no? Sa Kabangkalan City. Pula-pula pag si Sir Edgar Alan de Guzman. Dahil magpula, mga guba beauty mo na. Balos lang ko. Balik kita, pabalik natin, balik ka report ni Action dyan. Pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa atong mga mga binira kay Nanay Tessie Noble. Totong Noble naman kabidid kay Kagawad Peter May Noble. Kay Toto JR Noble dira si SP Village ha. Kay Boss Rex Noble. Kay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kaya monitor siya sa ito, no? Pa-shout out lang kay Audrey May Pareño. Dira sa Gardenville Subdivision Barangay Tangob. Kay Ernesto Paul Pareño. Kakay ni Fras Ispida Lalaine. May gabigid. Kay Chris Gabriel Perez. Tami ako lang si Henry Flores. Kag Jan Tingson sa Kabangkalan City. Kay May Flores Alcantara. Kamonitor gid dira sa Bago City. Salamat gid ka man nga pag paurok-urok pamati. Balikata si Action Jan Diaz sa final report sa atong City Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon
Aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action dyan diya, sa balik ang report dyan, tapos come back. Action Eric, mga alas 10:50 sining gabi, nagabot na rin sa crime scene si Barangay 35 Kagawad, Rogelio de la Peña. Kag iya diri gina-identify nga ang giluthang sinigid mga gabi pinaagi sa motorsiklo nga nakitaan kag sa laragwa nga gipakita sa mga kapulisan ninablos siya ang ginluthang patay sinigid mga gabi diri sa may palang Avenue, Barangay 30 o Barangay Jesrad sang Bacolod. Ining lalaki ang ginkilala initially lamang niya kay Mark Bonanuesna, pero according diri kay Sir Catolico nga most likely amo gini aksyon kay mismo ang himata ang nag-identify sini. Wala na nakuhaan naton sa pagpayag si Kagawad kay nagdiretso ini siya sa may Abbey Funeral Homes kung sa ringin dalang bangkay sining biktima aksyon ereka. Kay na pagdariswa sining biktima, nakitaan nga may taklos ini sa iyang hawak, isa sa kalibre 45 pistola nga armas luthang. Wasa kagabot? 45 aksyon erek, no? And then may loaded pa ini sang bala nga wala naglupok. Most likely for din sa mga kapulisan basi la way ka preparar ining biktima kita mong yang armas ara si hawak aksyon ereka. Way magabot. Tapos may way magabot, way sakta ano, no? Sa palos. Oo. Kay ti tapat ang igo eh. And then ti damo diri gagwa nga impormasyon subong nga gabi nga hindi isa ka motorsiklo ang nagbalabag, duha ka motor ang subject ko ng taglutang na naog sa motorsiklo. Amo to nga pagbalabag ng pundo ini sa aksyon ereka way na nakalakat kay ang iladring nga hypothesis ko para naawan kung gadalagan ang motor, may muguro nagdariri ni actually naglusot sa mga salakyan. So most likely ang motor gapundo kay kung makitaan natumba lang gid saya sa motorsiklo aksyon ereka. Pero tumba na siya nga sisi tumba? Oo, nagdalang sa example ding motorsiklo ya gapundo siya pagtiro sa iya natumba lang sa giyon sa motorsiklo way na nakadalagan ang motor. Okay. Kay kung nakadalagan ang motor ang baldiri sa mga residente sa lugar, dakong posibilidad nga nagbunggo ini sa mga motorsiklo kay ti kuhay na to sa karon sang animo, gasigil ang lakat ng motorsiklo, layo ang gitabog ka motor aksyon ereka. Correct. Kaya kita natabo sa mga gabi, ara lang gid sa in place, sa tunga sang dalan, kaya daw dra lang gid siya natumba, no, sa mga gabi. May, wala gid ID nga na-recover, wala gid ni isa, no, identification card, ang naka-identify lang gid nga bulig, ang pamilya, kinakitaan sa mga balita, man mismo, nga amo tong sitwasyon, nagkadto diri sa lugar, kaya gina-identify. Amo lang na pala mo kutanon, anong rason ko nga may bitbit sa ID, kag wala pa ginpagwa sa pamilya, anong background, sining ni West na action, kung sinong isa, possible may mga trabaho, ini siya, kag kung diin sa halin. Kasi ang may mga informasyon nga nagagawa, ining barangay 10 election Eric, may alagyan ini siya nga angot sa may tower, sang barangay 8, o para pagitawag nilang dra sa area sang tower sa barangay 8 sa sang Bacolod. So gina-check niya na subong kung diin ini salin nga ruta kag anong trabaho ya o kung anong iya ini nga ginobra action nag-antes naman matabo ining pagpangluthang subong gid lamang nga gabi. Amo ang pinaka-latest update development about the Police Captain Paul Vincent Pindon, buwas na lang sila magatag isang kabugusan nga investigasyon kay ginausoy pa nila diri ining kaso nga pagpatay o kung paglutang patay sining isa ka lalaki, legal ang edad action erect. So nag-identify na pamilya ya? Pamilya mismo nag-identify. Anong relatives pagkaisa na inablos na no? Tiyo si Kagawad Rogelio de la Peña. Sa di nga ba Kagawad na? Sa barangay 35. 35, okay. Amo to nagkadto diri sa lugar kay ang iba nga mga emergency responder do may connection ko kilala nila si Kagawad. Naka-connect ko sa ila and then amo to nga mas madali nila nga nakilalaan kay nakilala ang motorsiklo nga ginagamit ni action erect. Kag base mga taga-responder basi kilala mabla nila diyan nakatimbre kay Kagawad to 35. Most likely isa ka driver. I think isa ka driver sa mga responders. Do ka pamilyar ko si Chura guro diyan kag ang kwanbla ang motor nga sakyan. Oo. Na pamilya kay nakit-an gid ang yang nga nawong gid tangin baliswa na sa mong. Okay.
Okay, amo to naging pagbaliswa, una nga nakakita nga may armas nga nataklos. And then tiyan mo to natingala, ang pulis nga may armas inisa. Pero ti subong amo na ginapadalaman rin nila, ara na mga bangkay sa may Abi Funeral Homes, diri sa may Barangay 2, Suradsang, Bacolod. So ito na ngalan si Mark Bonan Hues na, taga Barangay 35. Yes. Okay, proceed. Balik lagi kan sa patrol ang talibot sa Bacolod Action, John Diaz. So nasabara sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan, more development karon sa kagahon sa first round kapabanglagad sa News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod ang tini sa dugang detalye kag information sa shooting isip kanaglutan dira sa Barangay Jess. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Aksyon Radyo Patrol Program. Webes nga December at kopya ni Parolyo balik ini buwas Biyernes. Atong sining mapatrol na unit reporters in action nga napalagay kagabi sa kay Aksyon Alagit et Rufo Diita. Aksyon Radio Executive, John Diaz. Atong kapiloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, Aksyon Ninyo Bigina. News Center, Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert, Action James. Or Christian James Pinares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tanong Silat Sang Bago. Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suay. Sa ngalan sa mong Station Manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong. Ang iwalagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling. Adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila